Ассалаумағалейкум жігіттер. Ал бүгін не күн бұл? Бүгін көптен күткен жарыс күні. 26 қаңтар. Алдында сентябрьде қыркүйекте ұйымдастырған жарыс бар еді. Енді мұз үстінде жарыс ұйымдастырып отырмыз. Жігіттер жиналып қалды енді. Бүгін енді балықшылар көп. 30-40 балықшы бар. Ал жігіттер деп қалдыңдар ма? Қазанау жоғары. Жиналып жатыр жегін деп. Ағайындар келіп жатыр жегін. Оо, таке, ассаламу алейкум. Алейкум ассалам. Жақсы ма? Жақсы, жақсы. Шөң күн жүріп жатыр. Сәлем айт, иә. Сәлем. Жігіттер жиналып жатыр жегін деп. Оо, айдеке. Ассаламу алейкум. Шүкір, шүкір, жақсы өздерің. Ал келіп қалды осы. Айдеке. Туған құтты болсын. Бүгін осы Айдос бауырымыздың туған күні. Туған орай жарыс ұйымдастырды. Денің сау, бақытты бол. Аумин, аумин. Аха. Жігіттер дайындалып жатыр. Ассалаумағалейкум. Уағалейкум ассалам. Қалайсың? Жақсы ба? Ал дайынсыңдар ма? Кішігірім. Әдемі. Әдемі ма? Дайын. Мынақты көрейік дайындықтарды. Ассалаумағалейкум. Түрлері жаман, әйтеуір. Балық қалдырасыңдар ма көлде өссеңдер? А? Қаусамыз бүгін. Осы бізде кеп атқан жеріміз. Балалар жиналып жатыр. Әлі қанша машина келеді екен. Ау! Қазанау жігіттер бізде. Нау Нұрман деген біздің шиелінің жігіті. Ассаламу алейкум. Алейкум ассалам. Қалай жолда жігіт? Жақсы, жақсы. Ассаламу алейкум жігіттер. Иә, өткенде охота. Ислам балық аулаған охотаға шыққан шиелінің жігіттері. Бұл жолы енді шиелден бір 5-6 адам бар. Қызылордан деді 30 адамдай бар. Және Байкөбеннен тағы бір адам қатысады. Иә, жігіттер, қазанау жоғары. Жарысымыз сәтті өтсін. Ал дайындық, барлықтарына сәттілік. Ал дайындалай екен. Жігіттер дайындық жүріп жатыр. Бұлайдан 4 қатар бөлдік. А, Б, С, Д. Әр қатардан 10-дан. Аралар 15 метр. Аралар 15 метрден бөлеміз. Жеребек тастаймыз. Кім қандай жерге отырады, сол отырады. Қайтай. Дронды ұшырдық. Кәм бағлан. Дронның водителі. Летчигі. Дайындық қызу үстінде өтуде. А жігіттер сәлем айтып жүріңдер. Ассалаумағалейкум алейкум. Бақтар жансың бәрі. Иә, қазанау жоғары. Ал, сағат қазір. Онда бастаймыз. Көреміз бұйырған. Дайындық жақсы жігіттерде. Барлығы жақсы дайындалып келді. Әзіме призовыларды көрсетемін сіздерге шығарып. Жігіттер жиналып қалды. Ал бүгін біздің призовылар. Куб палатка, 50 мүмдікі, 2-2. Екінші орын. Қазан, газы мен термос кружка. Екінші орын. Үшінші орын. Ящик өрмен бірге. Енді обалық стағанға газ плита. Ең бірінші стағанға онар. Жігіттер, қазанау жоғары. Регистрациям бастайық. Вакензиялар келді ма? Ал, жақсы жігіттер, қазанау жоғары. Барлықтарына сәттілік. Сәттілік, жігіттер. Иә. Аман есен өткізейік. Құдай қаласа, жарысымыз қызық болсын. Аха, сәлем айтыңдар. Қызық өтсін, өзіңізге байланысты. Аха. Ал, регистрация басталып жатыр, жігіттер. Боғау сөздерін қоя тұрыңдар. Тіркеліңдер. Басына любой ма? Любой. Давай, давай. Көшербаев. Көшербаев, па? Иә. Тіркеле беріңдер, давай. Паспортыңдарын тіркеле беріңдер. Фамилия айтып. 86. Регистрация болады. Енді тіркеле беріңдер. Қызу дайындықта. Охо, аға, ассаламу алейкум. Бұл біздің летний рыбалкадегі чемпионның папасы Ерсіннің. Ерсін бүгін әппақ болып кетті. Зимний период қой, зимний период. Бұл да двухкратный чемпион боламын дейді. Балықтар көрмейді да, сосын келе береді ғой. Жақсы бәрі. Маскировка ғой, маскировка. Қазанау жоғары. Қол тоңып тұр. Қандай? Ғани. Ғани. Жігіттер, тіркелмегендер келіп, тіркеле беріңдер жайым деп. Қой, қой, молодец. Байзақ. Ай, жігіттер, настрой мықты.
Сәрәті өздерінің орындарын бөліп алып, мен мына екіні аламын, үшті аламын, бірді аламын деп. Көреміз енді, шиелінің жігіттері бар, мына жақта келген 5-6 жігіт. Таспөгет, Титов, Билкөл, әйтеуір бәрі бір бір. Коммунизм бар, коммунизм. Компашка әйтеуір. Комсомол. Комсомол. Леубектен үш адам бар, иә? Завқа сәлем. Ол завқскилер. Дөвіске бар, дөвіске. Әлекең. Байдай болшы. Жігіттер, бізде бүгін Айдос бауырымыздың туған күні. Өзімізше 10 шақты рыбак көп. Өзіміз подарок істедік. Шапкасы, формасы, аяқ киімі. Оған жеке сыйлығы. Айдеке туған құтты болсын. Көп жаса, жүз жаса, денсаулық мықты болсын. Ал бізде нарда 10 шақты рыбак бар, өзімізше араласатын. Сол Айдекең туған күні, сол туған күні өзімізше подарок істегенбіз, иә. Ана призовойға қол сұққан жоқ, содан ойнамай қойдық. Одан бөлек көзіміз. Айдеке құтты болсын. Көптен күткен формың. Иә, осы жерде шешін айдай. Формың. Жоқ. Етігің. Ботың. Қалпағың. Қалпағың. Давай, шешін де кішкене кеш. Кішкене бар. Е, құтты болсын Айдос. Иә. Кинь бап, кинь бап деймін. Кинура күлдір. Бесі қыздық. Ол жігіттер 33 адам тіркелді. Оның арасында 3-4 адам қатыспайтын болдық өзімізше. Енге жер бетті сайымыз. Құдай қаласа. 33 болды. Иә, 33 болды. Фамилия. Акел, акел. Жаслан. Ал соңғысы біліп тұрады. 29. 29. Келесі. Акпаров Алмат. Акпаров Алмат. Бізге келмейді. Алмат. Е, болыңдар. Акпаров Алмат. Бол. Уақыт жоқ жігіттер. Сосын түсесіңдер. Біреуін ал, біреуін аласың арасында. 24. Ордабаев Мұрат. Неше? 14. 14. Бара беріңдер орындықтарын. Асыржан. Алғандар бара беріңдер орындарында, қармақтарында алып дайындай беріңдер. 15. Үш тесіктерін тесесіңдер ма, тесе беріңдер. Әбілдай, Мейрамбек. Мико! Мико! Кел. О, неқтай кел. Кел, маған кел. Ақша беріп отыр ма? Кән алайға, пісі біледі. Орныңды аффилиатив алар. Әкел, жоқ, жоқ. 31. 31. Кезекпін. 31. Алтай, арма. Қылыш жері кетіп қатпа. Тұт. Фамилия мен. Жері кетіп қатпа, ең соңға. Фамилия мен? Иә. Алтай, арма. Әдемі салайын өтіп. 30. Өлі не? Кіл арнесі. Мен. Алма. 22. Бадулла Әлімжан. О, рахмет аға. Әрне қиыпты. Рахмет. Бадулла Әлімжан. 33. 33. 33. Армақтарын ал, бара беріңдер. Ғани. Давай. Шашы емайды мені. Сыздық Нұрсұлтан! Сыздық Нұрсұлтан! 11. Сұлтанова Дархан. Сұлтанова Дархан. Сұлтанова Дархан дейді. 2-6 жүппе. Бүрің қанал. Бүрің қанал. Бірінші баша ма еді? 16. Даша. Қай бар? 16. 16. 16. Сояқар, бара бір тауы оласын әмірік 16. Бүрің қанал. Бір. Зәм-зәм су дейді. Айди Асхат. Асхат. Ені? Ал екеуміз жақынбыз ба? Ой, мен ана қатты қылатын. Башанкул, Нұрғали. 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 Жоғай, ол өте ол өте. Ән машында, стапқа.
Номерлерін алған ағайындар ол жәйімінде бізді жұрып барадыр. Әлі қаншама адам бар әлі нөмірі болысқан. 23. Тәке, қалай екен, мектеден келген жәмізем түсу дейді. Тамашам. Тамашам екен. Әкежан. Он тоғыз. Сидали, Данияр, сен мен. Данияр, сен. Сен мен. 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 Сен Сам кинул какой, да? Қаншама адам кетті. Бізді көреміз. Боранбай берген дайындалады. Телефонда болса 5. Боранбай берген. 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 Жігіттерді ары қарай не бәрі орнайды. Очень это. Ерсін. Біз фамилияға жақтап қалдық па? Біреу жақтап қалдық. Таста, ол қарама. Осы жерден бастап жүрсің, ал. 6 ма 9 ба, бакенсі? 6 дей ме? Бұл соны сызып қой көрді. 6 дей бер. 6 дей берсің, еші 9 шығып отса ауысырсың ба? Иә. Нұрман. Да, Әбен, Нұрман. Алло. 3. Титанды я алып кетті оны ята. Алып келді титан. Неше раха? Екі. Алып кетті раха. Дома кеше 100 мыңға шығып отыр. 100 мыңға шаққан тұрған болса. Жеті. Бара беріңдер орындарына. Неше адам болып кетті? 4. Мұзды түсірсей, мұзды. Тоқтарбаев, Ринат. А, дәл қасында. Титос көрсоқ. Он шо. Алар, жасик чек. Болмайды ғой, екі дейді ғой. Жасик. Давай. 27. Ұшақ бұл қойамын деп айтты. Болады. Отырамын. Мынадай сіз қалтау салып қойын ба? 4 қой, а? 9. 2 деп шошып. 9. Алғат, тәке. Ой, тәке, ең соңында қалсың ба? Жоқ қой ну. Ей, нан ішінде ол неге жоқ? Ей, бір екеуіне алып кетті бір. Йо, неше жоқ соңғы? Қайсысы жоқ? 9 жоқ. 9 бар. 6 бар. Ей, 9 жоқ қой, 6 бар. Бардым 9. Кәне? А, ең соңында. Тәке, ана жақта қай ойын? Ал, ағайын. Барлығы жүріп өп қалып алды. Орын-орындарына отырып жатыр, жәймен деп. 33 адам қатысамыз деп жатыр. Рускі, қалайсың? Қалай? Ал, сәттілік. Қалмайын, рахмет. Нешінші орын? 21 ма? Иә. Опа. Ағайындар жәймен деп лунгкілерін ойып дайындап жатыр. Ережесі бойынша әр адам өзінің орнында, радиусы бір 10-15 метр шамасында бар болғаны 3 ақ лунг қояды. Со 3 лунгкадан жарыс басталғалы аяқталғанға дейін со 3 лунгкадан ғана олайды. Ал сәттілік жігіттердің барлығына. Мұздың қалыңдығы қанша екен? Шамамен. 15-20 бар ойын. 15 сантиметрде, 20 сантиметрде бар дейді. Адам салмағын оп-оңай көтереді. Негізі
Байынша қауіпсіздік ережесі бойынша мұз 7 сантиметрден жоғары болу керек адам үстіне шығу үшін. Бізде мұздың қалыңдығы 15-20 сантиметр. Толықтай сәйкес келіп тұр. Көріп тұрғандарыңыздай біз адамда жәймендеп дайын болады. Қазір сағат 10-да құдай қаласа бастаймыз. Шығара нәмені қой? Ал, сәттілік. Осы шығара. Өздерің білесіңдер ол, мейлі қатарынан ойып алсаңдарды тек қана үшеу қой отырған жерлеріңізден. Арман, салмаңдар әзір! Арман, лунгілерің қақты? Екі өк па не? Екі өк па не? Ай, қаса алдың ба үшін үшін? Жерік сау қой. Мынандай болып тұрмыз. Толықтай 10-15 сантиметр тамаша. Үстін бермейші, реттіп жинап алам ғой. Сен машинаны құттай біз. Қас, қас. Машинаны құттайсың ғой. Иә. Ал жігіттер, жарысқа сәттілік. Өзіме орын, сендерге сәттілік дала. Ал, ер. Алға. Өзіме палаткіде. Ал, құрметті ағайын, барлығы қауіпсіздік шарасы ретінде ЧС адамдары да келді, қауіпсіздікті бақылап отырады. Қандарыңыздай, таза. Иә. Абласына емчес, сақтықтан қорын жоқ біздің сақшыларымыз. Иә, қауіпсіздігімізді бақылайтын. Иә, бауыны техникалық қауіпсіздік. Бәрі ұрасал, бәрі адам өмірі. Тексеремін дейді қазір. Мұздың қалыңдығы 15 сантиметр болады ғой аға? Болады. Ең басты осы кісілерден рұқсат болса болды. Болды аға. Қазір. Ал, емчесті де шақырдық. Абасының емчесі, құтқарушы. Бұл жерде ең басты техникалық қауіпсіздік. Адам өмір бізге. Мұздың қалында 18 сантиметр, 20 сантиметрге дейін бар, адам көтеріп кетіп тұр. Емшесі кетіп қалып бізге. Ассалаумағалейкум аға. Қалай жақсы. Құтқарушы ағайымыз келіп қалды. Тағы да айта өтейін, ең бірінші қауіпсіздік. Жігіттер бастаймыз, сағат 10 болды. Ал жігіттер, басталды! Сала беріңдер қарамақтанды! Басталды! Ал басталды балымыз, көреміз енді. Бірінші балық ұсталды. Бірінші балық тосын егесі. Номер қандай, ат жөнді? 29, жасылан, бірде тұрын списі бойынша. Болды. Тосқынмын.
жігіттер енді бұл жолда follow бізде. Біздің вдали от городаның басты шеф-повары. Сәке, барлықтарын танисыңдар. Но біздің жездеміз орынбасар деген кісі. Сәлем айтыңыз Нұреке. Привет! Нұреке біздің отдел кадры. Сәлем, жігіттер. Қадырбек құрдас. Ал Адегең танисыңдар, бүгін туған күні. Өп, формулы қарсай, формулы. Сәлем деме жолдасам бола ма? Айтай бер, Адеге. Мен қастасым бар еді, Әлтай Самат деген жігіт. Сол жігіттің де туған күні. Оо, Самат ауырма. Сәке, туған құтты болсын. Аман есен жүр. Ешқашан да қиыншылық болмасын өміріңде. Арамызда ойнап күліп жүре бер. Аумин. Не деген тілек? Е. Қазан жақ ұйымдастырылып жатыр. Сәкеннің орындауында бұл жолы бала. Жігіттер аулап жатыр. Өзі бірінші балықты өзі қармақты салды. Бір 3 секундта бірінші балықты салды. Ол номинацияны ұтып алды өзі бір жігіт. Жасұлан деген жігіт. Ал мынау біздің. Жігіттер жақсы. Жарыс жақсы ұйымдастырылды. Ауа райы тамаша. Керемет. Мынау бізді. Вакензи деген біздің каналдың басты дизайнері. Осы дизайндарды мынау жаңа бізде YouTube каналда да баста шығатын бүкіл видеоларда осы кісі істейді. Мыналардың бәрін осы кісі істеген. Ау, Вакензи брат, ауыр ма? Отдыши, отдыши. Аха. Ол жігіттер бала алып отыр. Көреміз енді. МЧС адамдар жүр, 4 адам. Таки балық қылып отыр. Тамаша болып отыр. Қалай екен жарыс? Жақсы ма? Өте жақсы. Е, қазанау жоғары жақсы стандарт. Жақсы имал су отыр. Ау. Жақсы бала қалып отыр. Құрдас комиссия. Бар ма бір нәрсе? Пока малек бар. Малек? Болды, болды, тамаша. Жігіттер. Қазанау жоғары. Қазанау жоғары. Тамаша демалысы болады. Ауа райы тамаша тіп айтпай. Ауа райы тамаша. Ұйымдастырушыларға рахмет. Каналға тіркеліңіздер. Адыши. Лайк басыңыздар. Өстіп демалысқа шығып тұрыңдар жиі-жиі. Тамаша. Қазанау жоғары ма ке? Алған неке? Бар ма бір нәрсе? Пока жоқ, күтуіміз. Қазанау жоғары. Қазанау жоғары. Тұрындар. Күтеміз енді, бұйырғаны болады. Қазанау жоғары. Қанеке? Жасұлан деген жігіттер қатысса дедім балықшы. Атап кез болсындай ғой. Қалай? Қазір. Енді уақытта сен де ғой деймін. Енді шортандығы сияқты. Майда шауқтар бар. Ал тез бүгін жуатын болды ғой. Дұрыс, қазаннан жоғары жігіттер. Жақсы, жақсы балық болып отыр. Бұйырған көресіңдер енді. Осы Қытай қаласы ағайындар. Балық деген осындай ғой, демалысы бұл деген, самый главный. Сәлем айт тезкі. Бәріне сәлем, ағайындар, таныстар, жора жолдастар. Осылай демалып тұрыңдар балық аулап. Тамаша. Ризам. Жігіттер енді обед дайын болды. Алдында күздегі жарыс сияқты. Алдарына тамақтарын апарып береміз. Тамақтар дайын. Еті бар, бәрі бар. Салатымен кәкшілік.
бәрі салатымен, нанымен бәрі дайын. Шанаға салып тартамыз. Қарында шықалып өзің жоқ балықшылар. Жүктер енді балықшыларымыз қарына шықалып. Шай пойғаларын құрдас. Сәлем айт балықшыларға. Бір шай кетті. Әлеке? Балыққа енді кетмейін кесіп. Райвер. Ал Айдос Пұрат. Ал шай кетті. Нәйіқті енді 34 адамға тамақ кетті. Балықшыларымызға тамақ берейік, қарындарды ашып алып. Құдақ шектер. Шайы бар, қасығы бар, бәрі соң үшіне. Құрайымдар жектер, ас болсын. Тәке ас болсын. Ары-қарай, тарындай. Асеке ас болсын. Болып кет, келесі, дачу. Кім бар неқті? Кел бар. Жо, неқті. Мама. Ма, брат. Наяның ішіне қасығы бар, салаты бар, несі бар, шайың ба бар. Ас болсын. Кет, дачу. Бір шана балық болды ғой. Кет. Нәрі балық сауқ көйтіп бір бұлар. Бетін, Опс. Мағасыр, ас болсын, мына іште қасы бар. Ал біздің сақтымызға жауапты кісілер. МФС-ның ағайларына рахмет айтамыз. Жақсы. Ағайындар, ас болсын. Рахмет. Сіздерге рахмет. Осылайда біздің қауіпсіздігімізді қарап отқан. Аға, жақсы, ас болсын жігіттер. Ал енді өзіміз қазан ошақтың басына жібереміз. Қазан ошақ жігіттер. Қазан ошақ жоғары. Жас уже. Өтетін мәресіне тағайындап қалды. Көреміз қазір. Бірінші орын алады, екінші орын алады. Жігіттер, бүгінгі жарысы бітіп қалды. Жігіттердің бұйырғанын көреміз. Бірінші орын алған, екінші орын алған. Үшінші орын алған. Жақсы. Жақсы мақпатты. Шай тамақтары, қарындары бол. Ал жігіттер. Азанауы жоғары. Азанауы жоғары. Көреміз енді, кім нешінші орын алған. Бұйырғанын алады енді. Құдай қаласа. Бол жиналып атыр жігіттер. Жиналыңдар! Көреміз енді. Қазір енді вручение болады. Бұл номинацияның соңғы көреміз. Жігіттер енді жарыс бітіп қалды. Ал көреміз енді өлшеп. Кім бірінші орнаған, кім екінші орнаған. Ал жігіттер, келе беріңдер. Жиын дәу уақыт беріп жүрсің.
дөө балық дейсің ба? Сенің фамилияң Аматов па? Big Fish. Именно бірінші түрі. Ең дөө балық саған. Менің үлкен сол ма? Камера тұрып отыр. Кір шамалы. Бір келі 190 грамм. А екінші нөлшек көрейікші. Сол үлкенде ойын. Сол кішкентайлы ол салам. Бір келі 190 грамм. Ой, нормально. Татыр. Давай, контроль не ғалмейді. Бір келі 100 грамм. Көріне береді осы. Бір келі 190 грамм, мен үлкен балық. Бірінші номер. Бірінші номер. Бірінші списк бойынша бір қо, 29. Ең бірінші ұстаған балық үші. Еще тағы бір номинациясы бар, жектер. Ең үлкен балық ой. Одан кейін әлі орнасам ба? Ең дәу балық пен, ең бірінші балықты. Жәкен қалды, Жасан. О, мұны ағайын. Тосын. Тосын. Дәу балық көрсетті. Кәс, кәс, әлі ерте. Бірке болар. Дәуі. Енді общий салмақ. Енді общий салмақ өлшек. Ашылдар шамалы. 3-те 230. 3-те 230. Давай, кетті. Тағың бар. Ал. Ауыр, ауыр олар, ауыр. 2-те 600. 4-те 200. 4-те 200, Нұрман. Расач, өй! Шел жектері. Әнде! Пакет бендер, пакет, пакет. Аңғырсы ауырлар шығып отырғы жан жақтан. Пакет бендер. 4-те 200. Бір келі 630. Кім? Кім? Аслан, номер қандай? 27. 27. 27 Аслан, бір келі 600. Аслан, Аслан. Фамилия қандай? Фамилия? Бухаров. Бухаров. 27. Бір келі 630. Бұқар Баслан. Банк ауыр ғой? Пакет ауыр, пакет ауыр. Тасқа ұрғой? Алын заңдар пакетті. Алын пакет. Жоқ, пакет емес. 4 келі 890. 4 келі 890. Алтай Барман. Алтай Барман. Арман жоғады. Бұл үрлерінен астады ғой бірақ. Шамбол жоғады. Шамбол жоғады. Пакет тош жоғады. Сырт қорғасын деп қойды. Бір келі 680. 890. Кім нау? Бір келі 680. Кім? Нұрғали. Номер неше? Фамилия? Ишанколов Нұрғали. Ишанколов Нұрғали. Бір келі 680. Отық ба? Тағы бар ма? Тағы бар ма жіктер? Жасы деяқта. Бұлар енді. Такем өлшетсей. Такем өлшет. Отам. Бір келі 350. Номер неше? Номер неше? Фамилия? 33. Фамилия? А? Юнусов. Юнусов. Талат. Жусупов. Жусупов. Тиш-тиш, шуламандар. Жусупов. Жусупов Талғат. 33 номер. Жоқ, жоқ, анау ең соң 33-ке тіркелген ай. Жусупов Талғат бар ма? Бір келі 350. Өлі, ана жерде мен заттарымды апарып, тағы заттар бар екен апарамын. Ауғындікі. Ерсін, ерсін. 440 грамм. Ерсін. Ерсін ба? Ерсін, фамилия қандай? Бектібаев. А? Бектібаев. 440. Салмақ бар, а? 2 келі 120. Арыспаев. Арыспаев Акежан. 17 болу керек, по-моему. Білмеймін. Тіркелген саның ба 17? Тіркелген саның.
Боран ба? Жок, тиркелген, тиркелген. Тиркелгени 17 андай. Жер үйүбүз. Жер үйү 19. 40 шал мужан деген. Жок, жок, 19 күч тирк, а, жер үйү мен. Фамилия, фамилия Арыспаев. Арыспаев, Арыспаев. Туура кетир, туура. Акежан ба? Акежан. Неше жан? 2 келе 20. Мак. Кімдікі нау? Мен кімдік. Бір келе 960. Қандай не? Сыздық. А? Фамилия. Сыздық. Сыздық. 12 ой. Сыздық Нұрсызан ба? Иә, иә. Бір келе. Тағы. Кім бар тағы? Қатпайды шығар, иә? Келеш жолға алып қой онына. Келеш жолға. Е, қосақ келесің. Кеш-кеш шуламай жіктер. Бір келе 70. 70 грамм. 07. 24-ші тұр. Боранбаев деген 24-ші неде тұр? 24. Бір келе 70 қой. Бір келе 70. Болды ғой. 320 грамм. Фамилия? Бидайбек. Ғалымжан. Грамоты бар. Ғалымжан. Кім бар тағы балықпен? Болды ма балық? Кім бар тағы жігіттер? Бітті балық. Бітті ма? Онда болды. Бұйырып шығарсаңдаршы енді. Бір сап алайық, бір сап атырайық. 710 грамм. Фамилия? Байзақ. Аты? Байзақ. Өмір неше? 110 грамм дейсің ба? А? 110 грамм. Ана, алып кетейін қаласың. Болды ма жігіттер? Болды, балық бітті. Байсақта тұрайық мына жаққа қарай. Алдымызға тұрайық. Тұрдар, тұрдар мына жаққа. Жігіттер алға шығыңдар, алға шығыңдар. Алға шығыңдар. Жігіттер вручение басталды. Ал жігіттер жиналдар, тынышталдар. Ал енді жігіттер осы арада тоңып, ішіп, қарындарын ашып, сол сендердің жағдайларын жасаған үшін бірінші шығып поварларға, поварға алғыс білдіреміз. Ол кісілерде өздерін злостарын жасап қойған бесіндегідей. Сендерге балық алған жоқ, мешайт бермей тамағын істеді. Сол үшін алғысқа Қызылорда қаласы спорттық және әуесқой балық аулау клубының ұйымдастырылған қысқы балық аулау сайысында өзінің ерекшелігімен және белсене қатысқан үшін әрі дәмді тағамдар дайындаған үшін бас аспазшы Құдайберген Серікбол. Ал енді келесі алғыс хат. Ал келесі алғыс хат. Қызылорда қаласының спорттық және әуесқой балық аулау клубының ұйымдастырған қысқы балық аулау сайысында өзінің ерекшелігімен және белсене қатысқан үшін әрі дәмді тағамды дайындаған үшін аспазшы Сарыбаев Нұрболат. Сөпке сөйледі, сөпке. Бүгінге оливье салатын жынды бопты. Ал келесі грамоталар. Мадақтама. Қызылорда қаласының спорттық және әуесқой балық аулау клубының ұйымдастырылған қысқы балық аулау сайысында өзінің балық аулау шеберлігін аса жоғарыда деңгейде көрсете отырып, оқ бойы озау шығып, ең үлкен балық ұстаған үшін Көшербаев Жаслан марапатталады. Баяғы әкім құшқан ол. Ең үлкен балық ұстаған үшін газ плита. Портатив. Ал келесі грамота. Қызылорда қаласының спорттық және әуесқой балық аулау клубының ұйымдастырған қысқы балық аулау сайысында өзінің балық аулау шеберлігін аса жоғары деңгейде көрсете отырып, оқ бойы оза шығып, ең бірінші ұстаған балық үшін Көшербаев Жаслан марапатталады.
Ең бірінші балыққа налобный фонар. Жәке үштайменен соң алып кетейін деп тұр. Ал енді Жәке алысқа кетпей тұрдыңыз. Енді үштайменен соң. Мадақтама Қызылорда облысының спорттық және әуесқой балық аулау клубының ұйымдастырған қысқы балық аулау сайысында өзінің балық аулау шеберлігін аса жоғары деңгейде көрсете отырып, оқ бойы оза ұшып, үшінші орын жеңіп алған үшін Көшербаев Жасұлан марапатталады. Ал бізге үшінші орынға бүгін ауылға кітап. Ой, келген ле. Сөртке сүрілдіңіз ба? Телефонға. Демек ақта қой ойнатылады. Гол, гол. Тамаша екен. Ризамыз. Конечно, ризамыз. Ал келесі балықтама Қызылорда қаласы спорттық және әуесқой балық аулау клубының ұйымдастырған қысқы балық аулау сайысында өзінің балық аулау шеберлігін аса жоғары деңгейде көрсете отырып, оқ бойы оза шығып, екінші орынды жеңіп отқан Әбенов Нұрман. Бері қарап түсіреміз ба? Түсіреміз, қаражан. Нұрманға бір ғана мадақтама берілет болды оған, иә? Ал Нұрманның екінші орны. Қазы болуы. Бөлек шайнияды. Және ең жәрі. Осын бәрі екінші орны. Ал енді көптен күткен бірінші орын жігіттер. Жасұланға екі. Мадақтама. Қызылорда қаласының спорттық және әуесқой балық аулау клубының ұйымдастырған қысқы балық аулау сайысында өзінің балық аулау шеберлігін аса жоғары деңгейде көрсете отырып, оқ бойы оза шығып, бірінші орынды жеңіп алған Алтай Арман. Ал Арманға 50 мың палаткасы зимний. Ал тосы. Тосын. Абрасил, Бигзат. Бигзат. Тосын, нен сөйлейші? Ен жігіттер, бізге Мерген Центр, Мерген Центрден Женіс 28, Мерген Центр охота, туризм, рыбалка, Дәуренге алғысымызды білдіреміз. Дәуреннің өзінің атынан өзі сый-сияпаты бар, ол сый-сияпатты өзіміз тағайындаймыз. Жігіттер, жиналыңдар, тағы біріне маратап. Біздің спонсордың атынан. Жігіттер, жинал. Жігіттер, тиш-тиш, бір мүйт. Тағы да біздің спонсорымыз бар. Мерген Центр Қызылордада. Женіс 28 Дәурен деген. Дәурен деген жігіт біздің спонсордың атынан осы номинацияларды, грамота, дизайн, бүкіл каналдың дизайнын бізге жауап беретін бас дизайнер Бакензин Бірзаға, Бағдатқа. Осы тағайындап отыр. Тамаша. Ашыламайды ғой. Ал жігіттер, осымен жарыс бітті. Барыпты ырзасыңдар ма? Ешкімге реніш жоқ қой. Тамаша. Болды. Сіздерге рахмет. Келесі жарыста қалмаңдар. Келесі жарыста құдай қаласа, келесі жарыста кездесейік. Құдай қаласа. Енді батырлар жігіттер асықпаңдар. Барыптарымызға алғыс хат. Тағы тайқандырылды. Адам басына. Асықпаңдар, кетпей тұрыңдар. Ишанқұл Нұрғали. Нұреке, маған да бар ма? Бар. Я номинациялар жігіт. Сантай Нұржан. Сантай Нұржан. Нұржан қайда? Нұржан. Жігіттер жиналдар, татындар, тағы да бар аяқта. Осы біздің номинация алған жігіттерге біздің каналымыздың атымыздан памятный блокнот Дальян Городадан. Алхайт Асхат дейді. Әлқуатов бұл. Әлқуатов бұл. Әне Көшербаев Жасұлан. Мен көп болып кететін сияқты ғой. Тағы да. Маған бер. Нұрман қайда? Маған бер. Нұрман бауырымыз. Маған бер. Нұрман қалаға. Және біздің шеф-поварларымыз қайда?
Тек бол орумузга. Э, дин бакса мага деген. Нурболат, Нурболат, Нурболат орумузга да. Абдихатты сорону. Эгерде. Э, брат, Нурболат, Нурболат. Нурик, Нурик. Кел реге. Булар гранттар. Э, мен гранттар тапсызбым. Реге сизге памятный приз тагда. Тоосун. Ау. Биздин каналдын атынан. Удали аткорда. Эми? Нурбалык сагандарга барбы? Ау, Нурбалык сагандар. Жана таа да келген баксаганга. Жакеге таа да билбейсиз. Абилдай канат. Ала бериде. Жакек лидер. Канекең кайда? Канекең. Ой, аксакал өлсүндүш. Аксакалдыкы. Досум, жана Айдекең тууганы бизде өзүбүздүн балдар менен. Ким берген? Рахымжан. Призиңиз бар биз берген. Айдекең эмне? Шешип алып калмаса форма берди. Памятный приз. Блокнот биздин каналдын атынан. Абжан Нурман. Ау. Эй, Нурман, молодец. Ой. Асенге. Вот жигиттер, тамаша. Да, жакшы. Энди алгыс хаттар таратылат. Бекбай келсин. Үш айбиге. Э, ой, жигит. Мен авласында бәсіз жиналып кет. Так, Боржабай ерген дейт. Нуржау, Айдос. Айдос. Нуржау, Айдос. Айдос, Айдос. Айдос. Алпасандар, алпасандар. Байдейбек, Алымжан. Алымжан. Так, Ажап бар, серт болсын. Сәке. Сәке. Султан Руслан. Султан Руслан. Руч кайда? Ма. Сайдында Данияр. Арыспай Ақжан дима кім өтті? Да, МТС кетсін, полный мұзға түсеміз. Ақсал Нұржан. Ақсал Нұржан. Оспанов, Мердос, дима, Ердос ба. Яқтан, яқтан. Так, Нұржауып Айдос. Нұржауып Айдос деген жоқ бұл жерде. Абжаппар Серікбол деген бар ма? Бұқар Аслан. Айгел. Абжаппар Серікбол деген кім? Эй, вот, кетип калды деп баңга. Барганда да сүйүп болгон кетипсиз го сен оң. Сарип Мурат. Агел. Мен ошо Шакин Жүнүсүп Талгат. Э, бияқта, бияқта. Э, ма алсай, сизе берсин. Э, Нуржап Айдос. Шамем, такем. Вообще, нигде ниче. Нуржап Айдос эмес, Жүнүс Айдос болуп, жерде жок, айна Айдос башка. Башка. Айдос алган яқта бар. Жүнүс Айдос. Вообще, ана Айдос то. А. Жүнүс Айдос жазып берсин. Тикел, тикел Айдос. Файлдар бар, файлдар. Жігіттер, жақсы. Өз мәресіне жетті. Жақсы өтті деп ойлаймын. Біздің каналға тіркеліңдер, лайк басыңдар. Осы біздің қысқы балық аулаудан ұйымдастырып отқан екінші жарысымыз. Балық аулаудан екінші жарысымыз, бірақ қысқы балық аулаудан бірінші жарысымыз. Осы жігіттердің бәрі риза. Қазанау жоғары, келесі кездескенше сау саламатсыздар. Жақсы жігіттер. Енді талқа бір істесек. Сүйіндік бір-бірлер. Сұрама талғандар, сөйтіп кетсек, бірінші орын, екінші орын.